Oke, so ini post-test Sec 4, ini sebenarnya post-test yang kemarin ya, tahun-tahun kemarin. Oh, Ustaz, kita udah post. Besok, Senin. Ini yang tahun kemarin, ini yang tahun lalu. Oh, oke. Oke, jadi ini kita langsung masuk aja. So, for question A, kita bikin satu-satu, A1, A2 ya. So, here, let's try to do. I do it without the graph paper, so I need to copy the what do you say? The graph paper from internet. Okay, but I don't think we need the graph paper yet for this topic. For number A1, A part 1. Why? Because you just focus on the number itself. Simple. Number 1, let's try. So label the region R which satisfies this inequality. So I don't ask you how to cheat. You can cheat anything. You can use your the national curriculum Indonesia, or you can use the IGCSE part. But make sure that you put the R on the satisfying area. Okay. So x -1 until 4, right? So if you do this for question 1, this is -1, right? And this is 4. 1, 2, 3, 4, right? And then 1 is less than or equal to. So we have an equal sign, guys. So if it is an equal sign, the line will be straight and bold line like this. Okay. And then 4. Be careful. Equal sign again. Oh, semuanya equal, jadi fullin aja semua. Simple kan? Jadi nggak susah ya. Kalau ada non-equal sign, berarti harus pakai yang strokes, ya, garis putus-putus. And why 2 and 6? Okay, 2, so I will give another color to make it simple. 2, I just use this for 6, karena takutnya nanti 1, 2, 3, 4, 5, 6 terlalu atas. Okay, I just use this. And 2 is less than y. Oh, tadi lupa ya. Kita bikin arrow-nya dulu. X is more than -1 ke sini. And less than 4 ke sini ya. Right? So, and next will be y 2. Y is above or more than equal to 2 ke atas, 6 ke bawah. Okay. So where is the satisfied region? It is in the middle of its shape. It's a rectangular shaped diagram. Okay, that's all. Or kalau you mau lebih yakin lagi, boleh shading sih, nggak apa-apa. Ya, yang penting kita tahu. Nah ini dia. Terus you tambahin R. So this is the region. This is a satisfied region. That's all for number 1. How to do number 2 then? Simple, sama, tapi lebih ribet because we deal with X and Y. So for number 2, kita nggak usah bikin dulu grafnya karena susah. So we have to deal with one by one. A, B, C. Ya. So for A, X plus Y more than equals to 6. Ingat yang pertama stepnya di equalize dulu. Equals to 6, disamain. And then what next? Do this. X and Y. Just 2 points kepanjangan. Ya, pendekin dikit ya. Nah, dari gue X and Y, it's enough. Kekecilan tapi nggak apa-apa lah. If X equals 0, the Y will be 0 plus Y equals 6. 6. And then if Y equals 0, the X will be 6. As simple as that. Keep it. And later on we check. Belakangan ceknya. Kalau yang B nggak usah. Kenapa? B is Y less more than equals to 2. That's easy. Ya. Yeah. So just put on the graph. So don't have to check. Nggak usah, nggak penting. Yang C agak ribet nih. Oke. Okay. Y yang C agak ribet, soalnya we have to deal with X as well. Y less than equal to 2X. Ya, jadi pertama untuk cari pointnya, Y equals X dulu. Equals to X. So, X and Y, right? So when X equals 0, Y is 0, as simple as that. So when X equals others, kalau you mau pakai Y boleh, tapi enakan X. Kenapa? 2 times X. X can be anything, right? If X equals 1, Y equals 2. Right? So this is A, this is B, this is C. You mau warnain beda-beda nggak apa-apa, label juga nggak apa-apa. Okay. Here. Okay, this will be the graph. I don't use the grid paper, no problem, because it is still okay to be done like this. I just want to separate between 2. Boleh ya? Kalau you mau 1 sampai 6 boleh, tapi pakainya 2, 4 sama 6. That's better. This also 2, 4, 6.
if you ask, kok nggak ada yang negatif? Jawabnya gimana? Emang nggak ada. Sih, ini kan positif semua. Right? Kalau you ada negatif, ya taruh aja negatif, no problem. Oke, not a big deal. So, pakai warna biru ya. Ada equal sign semua, guys. Ya udah, berarti semuanya garisnya pasti lurus. Garis yang bold ya. 0,6 and 6,0. Okay, here and here. This will be the position. Okay, the position of the points. Biasain ya. And then what next? Tarik aja. Okay. What else? Testing point. Testing point. Testing point 0, 0. That's easiest. So you test with 0, 0. Is it satisfying? 0 plus 0 is more than equal to 6. Wrong, right? So if it is wrong, what you need to do? Go up, right? So facing the region is facing on the opposite side. If you test 0, 0, 0 plus 0 more than equals to 6, itu salah ya. Oke, jadi ke atas. Now, part B, label A. Ya, you mau taruh A di atas atau di bawah sama aja. Up to you. You can use either one. Taruh di atas aja. Satu aja ya, di bawah aja biar enak. B, y is more than equals to 2. Y is 2 is here. Tarik garis straight. More than or equals to. Atas. Ya pastilah ya, udah graph. Done. Write down B. Yuk kalau taruh B di sini boleh nggak? Ya boleh aja, tapi cari yang deket-deket aja ya guys. Yang biar enak lihatnya gitu, ada di bagian kanan gitu. Okay, now C, Y is 0, 0 and 1, 2. XY 0, 0 and XY 1, 2. 0, 0 and 1, 2. 1, 2 ada di sini. Okay. So straight line 0, 0 and 1, 2. Okay. And you have to test with the point that is not in the that is not lying on this line. So you cannot test with 0, 0. You have to test with others. Others yang mana? Ya, you mau pakai di bagian sini boleh, di bagian sini boleh. Up to you. So in my opinion, you have to pick the easiest one. 2, 0 or 0, 2 ya, that's better. 2, 0 biar lebih nggak mess up. Kalau 0, 2 mess up banget ya. 2, 0 coba lah. Test 2, 0. Ini pakai lengkap banget ya, biar enak. Put it on this. Put here. Ini tadi lupa taruh. Nah, begini aja ya. So 0, 2,0, the y is 0, so 0 less than equals to 2 times 2. Is it right? True. It is right. It's correct. True. 0 is less than 4, right? Bener. Berarti facing on this side. Ya. Tapi ya taruh di atas aja biar lebih enak. So you know that the satisfying region will be here. Right? If you want to make the shading part agak ribet, guys. Why? Soalnya dia begini nanti. Ya. Nggak bisa ya di sini ya. Shadingnya mau seberapa banyak, nggak kepikir kan? Ya nggak bakal kebayang ya shadingnya mau seberapa, mau segini. Nggak bisa, harus habisin gitu. Tapi jangan ya, tulis aja di sini. Okay, I think that's quite simple. So I will copy this to the Word, Microsoft Word. Nanti dikirim, ini linear programming 1 ya. Nanti kita gabung aja. Ini baru number 1 ya, udah agak panjang. Kita main cepet yuk, mau nggak? Kalau cepet lebih. Yes, Kevin? Tadi untuk yang R itu kalau misalnya ditanya kayak the highest point itu gimana dong, Sir? Oke, ada di soal berikutnya nih. Good question, Kevin. Ini baru cuman tentuin R-nya dulu ya. Oke, good question. Nanti saya berjawabin. By the time ya, Kevin. Nanti ketemu soal yang kayak gituan. Oke. Continue. Itu sorry, hampir ya. Nah, number itu di word problem sih biasanya, Kevin. Nanti ya kita agak panjang ini. Number 3, B34. Oke. Ini dia. Construct two inequalities. Aduh, capek banget nih yuk kerjain kayak gini. Ini tuh ribet banget. Tapi lihat aja satu-satu. Jangan mikir ribetnya, yuk mikir gampangnya gini. So, question A. Ini yang A, taruh label A.
yang blue label B. Ini sengaja kasih warna merah sama biru gitu ya, biar lebih enak kita lihatnya. So, focus on A. So for A, kita pakai warna merah ya. Dia pointnya berapa? 0, 20, and 20,0, right? So how do you do this? You have to make a line, bikin linear equation-nya dulu. So linear equation-nya dulu. So how do you do this? First find M and then find C. Ya, ini gampang. X1, Y1, X2, Y2. Find the gradient. The gradient is rumusnya kasih aja Y2 minus Y1 over X2 minus X1. 20 minus 0 over 0, atau terbalik ya, 0 minus 20 over 20 over minus 0. 0 minus 20 over 20 minus 0. The answer will be negative 1. And then after you get this, you put on this line, any line, any points, I mean, masukin Y equals MX plus C. Y-nya pakai yang ini aja, 20, kemudian negative 1 times 0 plus C. So the C will be 20 itself. So we know that the first equation of A, the line A, will be Y equals negative X. That's all. Ya, kalau you mau lihat gambarnya juga boleh gitu. Oke. Sorry, negative X plus 20. Right? The gradient is negative 1. Yeah, that's right. That's it. So the gradient intercept formula yang ini ya. Benar gak sih? Negative 1x plus 20. Iya, benar. Sekarang yang kita lihat yang B. Ya. Ini for inequalities tuh, ini baru inequality pertama ya. Sekarang kita fokus yang B ya, yang blue color. The B will be 0, 30, and 15, 0. Ini kan nggak dikasih tahu, pasti ketahuan ya, ini langsung 15 ya. Okay. So 0 and 30, and 15, 0. Again, we use the formula. The M will be langsung aja Y2 minus Y1, 30 minus 0 over, kalau ke sini ya konsisten aja ke sini. 0 over minus 15. So the answer will be negative 2. And you pick at any point, you mau pakai yang 0, 30 atau 15, 0, terserah. Ini aja deh, ambil ya. Nih, taruh ke bawah. Caranya sama ya. Y equals MX plus C. Y-nya 30, M-nya negative 2 times 0, right? X-nya 0, plus C-nya kita belum tahu, C-nya 30 langsung. So the equation of the line will be Y equals M-nya negative 2, X plus 30. Belum kita bikin inequality-nya, gampang kok. Itu gampang kalau inequality-nya. Nah, ini taruh ke bawah dikit karena nggak muat ya. Apa ini? Wait. Pindahin dulu ke bawah. Yep, there you go. Now, udah bikin selesai yang di sini. Kita bikin inequality-nya, guys. So, we have to check. R ini kan region-nya kesini yang warna merah ya. Lihat yang warna merah. Okay, the red color, the A line. So, you have to use the 0, 0, and it has to be right. Is it? Harus arah ke sini ya. So, when you test with 0, 0, it has to be right. Ini kerjanya rada terbalik yang kemarin ya. So, 0, kotak, kita ganti ya ininya. Ini kita taruh ke sini, 0, kotak, why you put the square? To make sure that this is not equal. This is unequal. Ini kan inequality. Ya, kotakin aja. Negative 0 plus 20. 0 is blah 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 to 20. Is it more or less kalau harus benar? Kalau benar. Harus less atau more? Less ya. Right? So we know that the equation will be the first inequality inequality A. Kita taruh di tempat yang agak jauh, guys. A. Y is less than, ya, ikutin dia punya ini. Or equal to, jangan lupa. Hampir aja. Soalnya dia straight line. Equal to negative X plus 20. Keep. Sekarang yang B. Yang B juga sama caranya. You test with 0, 0, and it has to be right. Right? Test with 0, 0, and harus correct or true. Ya. Kenapa? Arahnya ke sini sama tuh, lihat ya. Ke arah 0, 0. Facing
0, 0, the region. So you masukin ke sini, 0, put an empty space, -2 times 0 plus 30, same, less than, equal to, jangan lupa. Okay, if you have the less than or equal to, so the equation of B will be y less than equal to -2x plus 30. But the question is asking you for 4 inequalities. Gimana nih? Oh, ada ekstra namanya ya, ini yang logic. Dia ke kanan kan, dia nggak habis kan, nggak ke sini semua kan. Ya, jadi ke kanan sama ke atas. So, x is more than 0, y is more than 0. That's it. So, the rest of 2 CD, for example. X is more than equals to 0, y is more than equals to 0. This is called a necessity. Keharusan. Yuk, nggak boleh nggak. Ini answer number 1. 3, number 3 ya. Yes? Itu bisa nggak sih, kalau yang kayak less than gitu ngeliatnya, contoh yang A gitu kan dia berarti yang di sini itu kan yang bawah kan, bagian bawah. Jadi dia less than, kalau atas dia more than gitu. Benar, itu cara cepatnya. Tapi kalau gini gimana? Ada pertanyaan yang lebih susah ini. Kalau lainnya begini, ini less than atau more than? Less than. Less than juga ya? Coba yuk kita tes. Saya nggak tahu nih, I haven't checked this. Kalau bisa mikir gitu, boleh itu pakai cara cepat. Ini misalnya 3, ini -1 gitu ya. Jadi kan poinnya 0,3. Ini Jocelyn punya pertanyaan, belum bisa jawab nih. Jadi kita harus proof dulu. Pasti nggak less than? Coba ya. Gradientnya kan 3 minus 0 over 0 minus 1. Gitu ya. So, gradient 3 ya. Terus kita masukin ke sini. Y equals mx plus c. 3 equals 3 times 0 plus c. C equals 3. So, the gradient will be the line will be y equals m x plus c, 3x plus 3, right? Terus kita coba lihat, if it is tested with 0, 0, dia harus benar, ya. Kalau 0, 0, dia harus benar kan? Yang tadi ya. Oke, jadi 0 kotak, 3 times 0 plus 3. Iya benar. Boleh. Thank you, Jocelyn. That's that. Has to be right. Oke, sip. Boleh banget. Ya. Good. Yang mau ikutin boleh ya. Ini berarti udah proven right gitu. Thanks, Jocelyn. Nanti dinonton lagi videonya, biar you tahu. Tapi masih penasaran yang satu lagi nih, Jocelyn. Coba ya, kalau gini gimana? Less than juga nggak? Ini kan lewatnya 0, 0. Kalau ke sini. Less than juga nggak sih harusnya? Nanti ya, kita coba lihat ya. Itu pertanyaan aja, so you may prove it on your own. Jadi kalau Jocelyn pakai cara yang tadi, boleh banget, itu justru recommended biar cepet, fast way. Oke, lanjut yuk. Yang ini. Thank you, Jocelyn. So, dia minta cuma 2 inequalities, tapi ada 4 lines, guys. Ya kan? Nah, tetap gampang sih, yang kayak tadi aja, yang kita kan udah belajar yang number 1. Oke, so let's say the red color will be A. Ini A nih. The red line. But we have a dashed line, hati-hati ya. So for A, dia pakainya Y kan kenanya ya. Jadi Y-nya ada di tengah-tengah, facing left, and it start from -2 until 5, right? But make sure that the -2 is dashed line, putus-putus, so you don't have to put an equal sign. But on the top side, the 5 is straight, bold, tegas gitu ya, garis tegas. So you put a equal sign. That's all. Sekarang yang B gimana? Sama, yang B. Start from -2 until 3, right? So -2 until 3. Ini udah harus tahu ya, facing left, facing left. Why? Because -2 is less than x, but x is less than 3. And where is the equal sign? Yang tegas, yang -2. Beres. That's all. Yang number 4 malah lebih gampang dari number 3. Ya, I copy this, send it to your WhatsApp, to this. Nanti dibikin. Sekarang kita lihat yang C. Word problems. Oh my goodness. Ini nggak susah. Sama sekali. Ada yang lebih susah lagi, guys. Tapi ini nggak susah sih. Nanti yang review 2 ya. Ini review 1 udah mau habis. In about 30 minutes beres ya. Your post test.
Tapi ini yang masih gampang, nanti ada yang lebih susah. Jadi, be prepared. Yang word problem, I have a struggle anyway. What struggle? I have a struggle to make this as neat as possible. Ini nggak enak dilihatnya ya. Marks-nya juga kayaknya kepotong begitu. Oke, kita coba bikin dah. Let me know when you have any problem. Nah, kan lebih enak nih dilihat. Terus nih buang deh. Oke, you don't have to think about the marks. Marksnya ini 4 marks tadi ya. Oke, kita coba lihat. Bobby makes wooden boxes in 2 sizes. He makes X small boxes and Y large boxes. Oke, he make at least. Ini harus kata-katanya bener-bener dipikirin banget. At least artinya dia nggak boleh lebih sedikit dari ya. At least itu the minimum amount. So large box, small boxes, so X it's always more than or equals to 6. At least itu sedikit-dikitnya. Nah, this is the problem of the word problem. What is the problems of the word problems? You have to analyze the question and mikir dikit. Ini nggak dikasih langsung inequality sign-nya. Okay, next. The greatest number he can make is 15 of the large boxes. So why? Supposed to be less than equals to 15 because the greatest number. So he cannot make more large boxes. Okay, next, part 3. He can make at most 30 total boxes. At most total boxes means X plus Y, right? The total. So I give you the bold font biar you bisa ngerti dikit gitu ya. Dikasih hint dikit lah kasarnya. X plus Y at most, nggak bisa lebih lagi kan. At most itu mentok-mentoknya, ya udah maksimumnya. So it's less than equals to 30. 30 is the maximum gitu. Ini the number of large boxes, kita ada 4 inequalities ya, is at least half the number of small boxes. The number of large boxes is at least sedikit-sedikitnya, so more than equal to ya half X. Half-nya harusnya di bold juga, tapi nggak apa-apa ya, udah bisa lihat kok. Yang part 4 yang agak ribet. At least itu apa? Sedikit-dikitnya. Nggak boleh kurang dari, ya. So it has to be more than or equal to. Cannot be more than. Cannot be less than. So more than or equal to. Oke, part A selesai. Jadi A kita list down lagi ya, kita bagusin ya. X more than equals to 6, Y is less than equals to 15, X plus Y is less than equal to 30, and then Y is more than or equals to half X. Or you mau bagusin 2Y more than equals to X, boleh ya. Jadi I don't want to deal with a fraction, I hate fraction. You mau pakai tadi half boleh, tapi I nggak mau. 2Y more than equals to X. Boleh ya, sama aja. Okay, this is line A. Name it, label it, biar lebih enak, C and D. So draw 4 lines on the grid and write the letter R for the region which is satisfied. Okay, I want to find the grid. Nah ini udah nggak mau bikin yang kayak tadi lagi ya. Udah nggak mau bikin pakai apa namanya tadi, straight line. Soalnya ini bakal panjang. Oke. Okay, I put it here. So ini nanti bakal positif semua. Ini sorry ya, ada stok-stoknya itu nggak apa-apa ya, kita cuekin aja. Ini license soalnya. Straight line. Why I put this? Why I don't deal with the negatives? Because the negatives boxes are nonsense. Okay. Nah, ini 2 ya kan, 1, 2, 4. Ya, you mau begini boleh ya, nggak dikasih tahu scale nggak masalah. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Aduh, nggak muat. Ada 15 soalnya Y-nya. Oke, kita bikin lagi. Agak ke bawah ya. Terus begini ya. So ini 2, each step lompat 2. Ya berarti satu kotak 1 ya. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16,
18. Ya, nggak apa-apa, agak mentok, no problem. Still, lebih enak daripada you bikin pakai garis sendiri. Ya, ini lebih enak nih, soalnya square-nya juga bagus, and so on gitu ya. So, there you go. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bener ya? Oh ya, 18. Okay, and goes on and on, goes on and on. Okay, so for drawing graph A, x is more than equals to 6. Ya udah langsung begini. Oke, ke kanan. Label it by A. Saya taruh di bawah. Kenapa? Nanti di sini, kalau you taruh sini ya, you bisa mess up lah. Taruh di bawah aja A. A ditik dulu. Udah gampang. Y is less than equals to 15. Nah, pakai warna yang sama, 15. Di sini ya 15 ya. Oke, ini naikin sedikit biar dia ketemu meeting point-nya, simple. Y is less than or equal to 15, go down, right? Oke, yang sini udah pasti nggak mungkin, sini nggak mungkin, sini nggak mungkin, that's it. Ya, tapi nggak apa-apa, kita cuekin aja, kita langsung ketahuan kok. 3, C, x plus y less than equals to 30. Nah, kita coba pakai cara Jocelyn ya, saya penasaran soal, belum dicoba. X plus y equals 30, x and y, 0, 30, Oke, 0-30 nggak mungkin ya. Coba 30 di mana nih? Nggak ada ya. Oke, yang lain aja yang gampang. 15, 15. Bener kan? Terus 0-30, 0-30 di sini masih mungkin. Ya. 15, 15 kan ada di sini. Terus taruhnya, jangan X-nya yang 0. Kalau Y-nya 30, 0-30, you capek nih. Kenapa capek? You harus tembusin begini. Biar cari 30-nya di somewhere around these questions. Mess up. Pakai cara pinter. Cara pinternya, yang Y-nya aja yang you zero-in, X-nya yang 30. Masih mungkin kan? Ya nggak? Atau you mau 14, 15 juga boleh. 14, 16. No problem. Nggak ada masalah sama sekali ya. So, kita cari yang enak-enak aja. 10 sama... Oh, nih. Nah, ini dia. Y-nya 10, X-nya 20. Ya, kita pakai cara gitu banyak. Jadi, ini poinnya bebas-bebas banget, guys. Ya, so 15, 15 kita udah dapet di sini kira-kira. Bukan kira-kira, pasti di sini. Right. Tuh, ini 15 ya. 15 and 15. So this will be the positions of the graph. Pakai ini. This is not a part of the circle, jadi putusin. Something ya. 15, 15. And one more. 20 and 10. 20 and 10. 20 and 10 ada di sini. Oke. Ini yang C ya. Saya pakai layer biar kalau hapus nggak kehapus yang lain tuh. Ini nggak kehapus kan? Gitu. Oke, dapat. Remerge lagi. This is a line. Pakai penggaris. Ini. Ya. Oke, pakai cara Jocelyn yuk. Dia minta yang less than. Dia facing to 0, 0, right? Ini kan soalnya dia less than tuh. Langsung aja ya. Oh, ternyata segampang ini, nggak usah pakai testing point lagi. Good. Ini pasti 30 ya di sini, guys. Ini pasti 30. Ya. And then what next? We can do the 2y. Ini C, label dulu, lupa. Ini C. Ini B. Right? Terus D. 2y less than equals to x. Nah, ini yang kayak gini nih, saya nggak berani pakai cara Jocelyn. Why? Because agak-agak risky gitu ya. So, ini x and y. Oke, kita taruh if y, kita pakainya y aja ya, 0, 0. Kenapa? Karena y-nya yang lebih ribet. Jadi ini 1 and 2, right? X, y, x2, y1. Oke, 0, 0 di sini. 2,1 di sini. Ya. Oke. Straight line. Nah, ini kemana nih? Atas atau bawah? More than. More than kayaknya ke... Aduh, tes aja deh, nggak yakin guys. Ya, kita tes yang di tesnya with 10,0 ya.
10,0. Oke. 10,0. 10 is more than. Salah, berarti ke atas. Oke, kalau more ke atas arahnya. Sir. Yes? Kan itu kan 2y sama dengan x. Maksudnya, kok kan kalau x-nya 2, y-nya 1. Never mind. Salah deh. Benar kan? Udah bingung. Ya, nggak apa-apa. Ini mungkin kalau y equals to x baru beda. Baru terbalik. So, we know that the region is about here. Right? Nah, ini yang Kevin nanya nih mulai nih. Jadi, maximum point, minimum point-nya apa? Kita coba lihat ya. So, grafnya harusnya gini, guys. Ini region-nya udah tahu ya, region-nya di tengah-tengah. Kita tahu R. So, this is the R. Tebelin. Ini. Dan kita coba bikin ininya ya. Oke, ini ya regionnya ya, biar enak lihatnya. Kita shading with a fancy color. Oke, dapat. Dah, selesai. Oke, that's the answer. So what is the points, right? Yang susah tuh poin-poinnya. Okay, draw four lines. The price of small box is 30 and the price of large box is 50. So the price of X, so calculate the greatest amount of money he will receive. So yang si ini udah optimization namanya. Oke. Optimization kalau bahasa Inggrisnya. Kalau Indonesia optimasi, lebih cepat malah. Okay. So optimization will be the Z. Z is the objective equals 30x plus 50y, right? And find the maximum. Yang paling mentok berapa? Oke, jadi dia bisa jual segini, right? Bisa segini, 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 segini. Yuk kalau lihat ya, mana yang paling menguntungkan? Pasti yang Y-nya tinggi, atau enggak X-nya lebih banyak gitu. We don't know. Yang pasti ini udah nggak mungkin. Yuk mikir ya coba ya, yuk mau jualan. Ini berapa nih? Ini ketahuan ya langsung 15,15, right? Ini berapa? Ini berarti kok 15,15? Sorry. Ini X-nya 6,15, right? Ini pasti 6, something. 6,3, kelihatannya 3 ini atau enggak 2 ya, wait. Kalau ini kan berarti line D-nya di sini ya. Oh, ini berarti not in scale ya, agak nggak rapi deh. So ini kan D. Berarti kalau D X-nya 6, Y-nya 3 ya. Oke, you lihat di sini ya. Kan X-nya 6, berarti 2Y equals 6, so the Y equals 3. So ini 3. Ini udah pasti kita buang. Kita buang possibilities yang ini. Ya. Y, dia nggak mungkin mentok lah, orang bisa dibikin sampai sini kan. Ya nggak? Atau sini. Jadi either this or this. You nebak yang mana? Kira-kira. Kalau disuruh tebak, susah banget loh nebaknya. Why? Because kalau ini memang sih yang big box-nya lebih banyak. Large box-nya lebih banyak. But di sini small box-nya bisa lebih banyak, bisa diecer maksudnya gitu. So we cannot deal with this using our guessing. So what you can do now is try to find this meeting point, this and this. Let's pick or let's label this as a point Q and P and Q, terserah ya. Nah, kita harus cari satu-satu nih guys. Nah, ini yang agak mikir ya, cari satu-satunya gimana? Kita bikin meeting point aja langsung. Q. So kita tes dulu, kita label. Jadi kita pakai mikir ya. Q is the meeting point between line B and C, right? Oke, line B mana, line C mana? Line B kan ini nih, Y equals 15. And line C, X plus Y equals 30 ya. Oh, gampang banget. Gampang banget. Y-nya 15, oke. Untuk Q ya. Something, 15, right? Berarti X-nya ya 15. X plus 15 equals 30. Ini yuk kalau mau cepet nggak apa-apa, langsung aja 15,15. Oke, so you have 15,15 or Q. Sekarang kita coba lihat yang P. Q udah ya, sekarang P. P is the meeting point between line D and line C. So line D and C. Line D yang mana? 2y equals X. Kan semua di-equalize ya, 2y equals X. And line C, X plus Y equals 50.
equals 50. So 30. Ya, jadi line D yang ini, line C yang ini. So how do you do this? Again, kita pakai cara elimination or substitution. X kan 2y, benar nggak? Jadi ganti nih si X ini. Jadi 2y, right? Using this idea, balikin ke bawah. Jadi biar dapat y-nya dulu aja. So 2 plus y equals 30. So 3y equals 30. And the y equals 10. Oh, ini something, 10. Ya. Terus y-nya 10, x-nya berapa? Taruh di sini. 2 times 10 equals x. So the x will be 20. Lah, 20, ini 20 di sini loh guys. Ya, ini not in scale aja ya gambarnya ya. So don't get confused by this. So x equals 20. Bener nggak dia following rules-nya? Bener, at most total 30 box. 30 kalau ditambah ini 30 juga. Tapi mana yang lebih nguntung gitu? Lebih menguntungkan yang mana? Let's check. Ya, ini hapus ya. Kita taruh di sini ya. So put here. So 2 times 10 equals x. So the x equals 20. Done. For P. So line Q, point Q itu 15, 15. Point P itu 20 and 10. Ya, keep dulu. Udah tinggal dicari optimation-nya yang mana yang paling maksimum. Kita nggak udah ignore yang ini ya, yang ignore karena nggak mungkin. Dia nggak bikin maksimum kok, cuma 21 box in total. Cuma 9 box in total, apalagi udah nggak mungkin. Ya pasti yang paling feasible, yang the most possible part here or here. Kita tes. Z equals 30 plus 50y. The point will be either P or Q because we ignore 2 points already. Nah ini yang Kevin nanya ya. I hope this is answering you. So Z will be 30x lupa. Jelek, rapin. 30x plus 50y. So P-nya tadi 2010, right? 20. And then ini 15, right? Oke, tinggal ditaruh, kita hitung. Calculator aja. 600 plus 500, oh ini gampang. 1.1 grams. Oke, 1100. Ini 1200 guys. So, you bisa. Ini real life banget ya. Ini jawabannya yang Q ya berarti ya. 15. Ini yang paling optimum. Optimum. Sir, ayo ke toilet ya, sir. Ya, boleh. Ini optimal ya jadinya ya. Jadi $1,200. Jadi jangan mikir, oh gue bikin box 20 box yang kecil aja. Ini bisa aja tergantung dari objektifnya. Kalau misalnya yang ini lebih 40 and 50 bisa di sini loh. Ya, jadi kita nggak berani langsung, makanya kita harus cek dulu. So this will be your answer. Ini ya. This is the optimum. Okay, and copy this. Kalau ada yang mau nanya. Yes? Itu emang nggak bisa langsung lihat kayak apa koordinatnya gitu ya, dari ininya grafiknya kan kayak kalau yang titik P kan kelihatan gitu 21 sama 9 gitu. Enggak, justru ini tuh P itu meeting point, makanya ini grafiknya not in scale, masih berantakan. Kenapa berantakan? Masih nggak accurate banget. Karena gini, dari sini ke sini, ini kelihatannya ya tadi yang dibilang bener 21 and 9. Tapi enggak loh, dia 20 and 10. Soalnya meeting point-nya between D sama C. D sama C itu yang tadi nih, 2y equals x sama x plus y equals 30. Kalau you masukin 21 sama 9, nggak bisa, nggak masuk ke sini, nggak logik, gitu kan? Ngerti nggak? Oh, oke. Jadi ini ingat ya, ini not in scale. Meskipun you gambar di grid yang rapi, nggak harus bener. Soalnya gini, you lihat deh, accumulative disorder namanya nih, kalau you belajar di math ya. Ini tuh harusnya pas you perhatiin ya, 2-1 ini nggak di 2-1 beneran. Tuh lihat, ya. 2 and 1-nya aneh, harusnya agak di sini nih, agak gini kalau you mau gambar yang extremely straight line gitu ya. Ini di bawah, ini begini. You coba lihat, slightly different. Yuk, tapi kalau panjangin gimana? Hancur loh, bisa di sini loh. Ya.
Gitu maksudnya ya. So, kok nggak ada straight line? Ini. Tuh kan, lebih accurate lagi, aneh kan? Jadi kayak malah di sini dia tuh. You lihat ya. Slightly different from the first part will create a huge difference. So don't never rely on the graph. Graph ini tetap saya benerin, but you harus mikir ini grafnya nggak bener. Apalagi graf yang kau bikin tuh ada cylinder and so on. We have a human error. So to avoid the human error, you need the inequality. The math enables you to do the right things whenever your graph is representing the weird things. Ya, ingat harus tetap pakai linear equation. Oke, good question anyway. Thank you. Jadi nggak kepikir juga pertanyaannya. Kenapa nggak 21.9? Ya karena dipikir-pikir memang nggak accurate sih gambarnya. Never rely on graph. Oke, that's for the review 1. Saya tutup. Sekarang kita masuk ke review 2. Oke, pas ya 45 minutes. I hope ini lebih cepat lagi nih. For question only. Oke. Yuk. Tes Sec 4 ini tahun kapan lupa? Ini kayaknya 2 tahun lalu deh. Ya masih di sekolah ini lebih susah sih kelihatannya. Oke. Dan for review 1, sekarang review 2. Oke, kita coba lihat lagi ya, soalnya pelan-pelan baca. Oh ya, Kevin tadi kejawab ya, Kevin. Pertanyaannya maksimum minimum. Sir, Yes. kalau misalnya itu nggak line tegak lurus itu gimana, Sir? Tegak lurus, straight. Maksudnya apa? Perpendicular apanya? Maksudnya apa namanya? Not lower equal to, but only like lower. Garisnya diputus-putusin. Ya, Straight line. putus-putus. Jadi kalau no equal sign ini putus-putus. Ini kebetulan yang number 1 equal sign semua. Jadi ya udah di force sama dia. Semua itu tinggal tarik garis. Jadi you don't have to think about that messy part ya. Messy partnya yang putus-putusnya ribet ya. Oke. Nah, taruh aja deh gini. Ini udah Sir, pernah. Yes. kan di homework kalau nggak salah ada satu di nomor 10 ya, exercise 3B itu ada garis putus-putusnya. So, been asked find the highest point, tapi ada garis putus-putusnya. Oh, I see. I know the question. Ya. You get a good question. Jadi gini, Kevin, kalau dia more than, terus less than atau apa ya, no equal sign, itu nggak boleh. Jadi dikurangin 1 biasanya. Apalagi kalau buat whole number kan. Buat apa? Buat kalau word problems pasti dia nggak mungkin decimal ya. Jadi itu turunin, ke kiriin gitu. Oke. Jadi memang nggak ada jawaban yang mutlaknya di situ. Nggak boleh, you cannot reach that point. So that's a prohibited. You nggak boleh masuk ke pagernya gitu. Even di pagernya itu nggak boleh. Jadi memang mau nggak mau harus pick the point that is the nearest. Ya. Ngerti, Kevin? Oh. Sir, Yes, Jocelyn? kurangin angkanya itu di grafnya atau nanti pas input kalau misalkan disuruh cari greatest gitu. Oh, grafnya tetap sama. Yang inputnya aja yang XY-nya aja nanti yang beda kan yang apa namanya? Yang Z-nya. Nah, ini harus dikurangin sedikit. Misalnya X-nya nggak boleh atau Y-nya nggak boleh. Misalnya gini ya, misalnya nih, saya kasih contoh ya. Harus pakai contoh biar lebih enak sih. Misalnya gini. Oke, misalnya aja dulu ya. Terus ini berarti kan misalnya 20, misalnya ya, asal-asal taruh. Ini 20. Terus begini. Nah, ini misalnya 9. So ini berarti kan 9,11, right? Benar nggak? Iya 9,11. Harusnya ya ini salah gambar aja. 11,9, sorry. 11,9. Soalnya kan kalau di total 20, ini 20, 0, 20. Nah, kalau begini pertanyaannya, ini tuh boleh nggak 11,9? Kagak boleh. Kenapa? Soalnya ini tuh ada putus-putusnya, guys. Atau apalagi dua-duanya putus-putus dah. Kita anggapnya gitu ya. Yuk ambil yang 11,9. Yuk harus mundurin. Either ke sini. Nggak mungkin di sini juga nggak boleh kan. Ya, atau ke sinilah gitu. Ya. Nah, yang paling dekat mana yang ke sini? Ya pasti sini dong. Right? Jadi agak-agak tricky sih soalnya. Yang paling dekat.
Nggak boleh ambil yang di sini, boleh nggak? Boleh banget, tapi kan decimals. Misalnya ini decimal ya, ini 8.5. Soalnya barang, kalau items nggak boleh decimals. Oke, gitu ya kira-kira ya pertanyaannya. Agak nggak jelas sih jawabannya, tapi harus tahu itu nggak boleh. This is not. You kayak misalnya di ini South Korea, ini North Korea. You kalau di sini you bisa ditembak mati nih di sini, gitu ya. You harus cari ke demilitarized zone misalnya di sini. Ya ini aku kebanyakan nonton drakor sih jadi tahu. Nggak boleh di sini. Dia ada di pagar itu tuh ada kayak demilnya di sini. You masuk ke dalam. Ini demilnya di sini, demilitarized zone, di MZ namanya. Ini di MZ di sini. Di sini you boleh bunuh siapapun. South Korea bisa bunuh North Korea bisa bunuh South Korea. Kecuali ada perjanjian. Oke, we have to neutralize this zone so we can escort from North Korea si Yoon Seri pindah ke sini. Terus Hyun Bin dari South nggak bisa pindah-pindah atau naik pesawat gitu ya. Oke, skip. Kita jadi ngomongin drakor. Oke, lanjut ya. Thank you, sir. Yes, Thank you. Kevin? Udah ngerti, sir. Oh, udah. Thank Oke, you. sip. Thank you. Next ya, kita coba bikin ini. Lanjut. Oke. Yang pertama kita gambar aja langsung. Ini. Jangan yang tebal. Makin tebal makin nggak accurate. Hati-hati aja di situ. Ada negatif nggak? Kayaknya nggak ada ya. Jadi kita enak aja semua taruh sini. Terus yang pertama kita name label dulu. Ini namanya A. B, C, D. The hardest part is C and D. So A and B kita taruh dulu lah. Need to. Aduh, harus di zoom. Nggak kelihatan soalnya. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. The X is in between 2 and 6. Ini 0. Saya pakai warna biru biar lebih bedain sama coordinates-nya. 2 straight line full sama 6. Ya. Ini hadap sini. Hadap sini. That's for A. Taruh di bawah namain. A. Terus yang B. Y is more than equals to 1. Y is more than equals to 1. Sini ya, 1. Y-nya di sini. Ini X-nya di sini. Ini di atas. Right? This is B. Now C. 3X plus 2Y equals to 12 dulu ya. 3X plus 2Y equals 12. So, pakai X, Y, 0. X-nya 0, Y-nya 6. Gampang ya. Ini main cepat aja. Kalau X-nya 0 kan 0 plus 2Y equals 12. When Y is 0, X-nya 4. Okay, so 0, 6, and 4, 0. 0, 6. Ini kan 2, 4, 6, 0, 6, and 4, 0 di sini. Okay, and it is also a straight line. Ingat, tadi yang siapa nanya, Jocelyn ya, jangan rely on the graph. Soalnya dia bisa agak miring-miring gitu. Oke, aja udah mulai miring begini. Apalagi I have a cylinder. Silindernya parah, 1. Oke. Now, testing point. Testnya with 0, 0. Tesnya di yang inequality-nya. So, it's 0 plus 0 more than equals to 12, wrong. Tetap, atau pakai cara yang tadi lagi, naikin aja langsung karena more than. Ya. So, we know already about a bit of this idea, about this region. Udah mulai pasti di daerah sini-sini. Tapi dia masih belum mentok. Masih ada di atas sini kan, masih nggak tahu. So, kita namain dulu, lupa lu. 8, 10. Okay, now for line D. Saya taruh di sini aja. 9Y plus 7X plus equals to 63. Equals ya berarti X and Y, gampang. Kalau X-nya 0, Y-nya 63 and 9 ya udah 7. Ini 0, 9. Ya, gampangin aja. 0.7, XY 07 is here. And 90 is here. Enak deh. Oke. Kok semua equal sign berarti boleh ya. Oke. Anto mau nanya?
Ada. Oke, lanjut ya. Anto tadi unmute mau nanya. Di sini. So, we know that the region is nggak jelas. See, the region is quite challenging. Dia ada di sini-sini. Aduh, ini ada biru-birunya, jadi kita nggak bisa. Ada. Ini regionnya, beres ya. Next, find the maximum value of P due respect to the visible region. Ini salah. Ini nggak ikut. Nah, ini dia. Sorry, ini tadi nggak ikut. Banyak poinnya, nggak jelas poinnya. Jadi, we have to be very, very details in this part. Poinnya ada 5. One, ini nggak tahu kan di mana kan? You lihat. Ini poin P aja ya, pakai PQRS ya. Ini P, Q, R, S, T. Nah, kita taruh deh P-nya berapa gitu ya, poin P. Jadi kan dia maunya apa tuh pertama tadi ya. Find the maximum value of P. Oh, ada P ya, berarti nggak boleh pakai P lagi guys. Kita cari yang lain. So, P is the objectives, 3x plus 2y, and it is obligated to be a maximum point. Jadi, semua poin apa ya, misalnya poin ABC udah pakai, P, Q, R, X, Y, Z. Oh, X, Y, Z boleh. Jangan X, Y, Z. Oke lah, Q, R, S, T. Ya. So, oh ya lupa, yang C yang mana tadi ya? Ini yang C ya. Ini yang D. Oke, yang D yang 9779 itu. Oke, so point Q is in between line C and A, right? So A and C. Oke, line-nya. Nah, ini agak banyak ya. Line A berapa? Yang pasti kita langsung tahu nih, 2, something, right? Ini pasti 2, something. Ya udah taruh aja di C. E-nya udah nggak usah dipikir. E-nya kan gampang. C sekarang. C itu yang mana? 3x plus 2y equals 12. X-nya pasti 2. Jadi 3 times 2, 6 plus 2y equals 12. 2y equals 6, y equals 3. Wait. Kok salah ya? Bentar. 3x plus 5. What the heck? Wait. Point Q ya, pasti 2, something. 2, something. Oh, line D. See, saya salah taruh ya. Ini line D, guys. Bukan C ya. Yang tadi lihat gambarnya aja udah aneh. Oke, hati-hati banget ini. Hati-hati banget. Ini line D. Oke, jadi taruh lagi ya. Line D itu kan 9y plus 7x equals 63. 9y kita nggak tahu. X-nya pasti 2, udah ada ya. X-nya 2 equals 63. So 9y equals 63 minus 14. So 9y equals, ini 9, ini 49. See, hancur ya y-nya ya. 49 over 9. Saya taruh aja berarti nggak usah dijadiin decimals, biarin aja. 49 over 9. Ya, atau 7, berapa tuh? 5, something ya, more than 45 kan. Oke, taruh aja dulu. Oke, kita lanjut lagi untuk yang R. Yang R yang barusan tadi. Yang R itu the line between. Bentar. So, R itu pasti juga 2, something, right? 2, something. Tapi kayaknya udah nggak mungkin maksimum kan? Bener nggak? Jadi R itu kita ignore aja yuk. Pakai cara pintar begitu, guys. Jangan yuk hitung. Why? Because R nggak mungkin lebih tinggi dari Q, right? So R pasti bukan. Soalnya dia mau nyari maksimum poinnya. sih. C of the objective ini ya, yang tebel-tebelin di atas kanan. S juga kagak mungkin. T juga nggak mungkin. So, kita jadi kayak eliminating all the unwanted part. Karena dia minta maksimum. Kalau minimum dia bisa di R atau S, bukan di tempat lain gitu ya. Kalau minimum ya, ingat ya, you pakai logic di sini. Oke. Nah, sekarang U. Jadi R udah eliminated. R, S, and T udah buang langsung. Nggak penting jadinya. Sekarang kita lihat yang
U, tergantung U gimana nih, masih bisa nggak nih? U kayaknya juga kagak mungkin ya. Coba kita lihat ya, U is in between, ini pasti 6, something, right? So, line D lagi, line D itu 9y plus 7x equals 63, U-nya 6, berarti 9y plus 7 times 6 equals 63, ini 21, right? 42 kan, ini kan 42, berarti 9y equals 21, y equals 21 over 9. Jadi 21 over 9. Kita cek, terus ada yang nanya nih, Frans, gue mau nanya deh, yang benar yang ini. Oh, gue mau lihat yang maksimum, ini yang lebih atas loh. Jangan pikir gitu, ini lebih kanan loh. Kayak juga bisa debate gitu kan. So you have still to consider Q and U. Q and U, QU gitu ya. So Q and U with P equals 3x plus 2y for the maximum amount. Q. Aduh, angka jelek ya. Oke, pelan-pelan aja. 3 times 2 plus 2, 49 over 9. Terus yang U. P, aduh males deh tulisnya. Ini aja. 3 times 2 plus 2 times 49 over 9. Yang U, 3 times 6, sih, ini kayak lebih gede nih. Saya yakin 100%. 21 over 9. Tapi saya gak yakin juga deh. Kita kalkulator aja. Oke, ini jawabannya berapa, jawabannya berapa. Nah, ini dia. So, 6 plus. Jadi kita buang semua possibilities yang nggak mungkin lagi ya. 49 over 9. Jadi kita kerjain cuma dua bagian. Ini saya pakai mix fraction aja biar lebih ketahuan. Ini 18. Ya udah 18 kan. Ya udahlah, ini udah pasti jawabannya. Tapi dia minta value-nya ya. 18 plus 2 times 21 over 9. 22 over 3. Ini ya jawabannya. Ini yang kanan yang lebih gede. Karena kita lihat X-nya juga lebih gede kan, 3X. 3 lebih, X-nya lebih kayak bikin pengaruh lebih besar gitu. So what is the answer? Ini 22 over 3. Dia tanyanya bukan points-nya ya. Objective means optimization functions-nya ini. Oke, that's all. Baru nomor 1. Udah waktunya udah mau habis. Bentar ya. Apa-apa, lanjut. Number 2. Nomor 2 gue skip aja ya. Karena sama kayak number 3. Number yang sebelumnya, snack bar cook sells hamburger during it must sells at least 10 hamburgers. Ini nggak ada XY-nya aja. Saya bikin inequality-nya aja ya. So let ham be X and hot dogs be Y. Okay. Okay, to say it must sell at least 10 hamburgers. So X supposed to be more than or equal to 10, right? Ini dapat. Ini yang pertama. But it must not cook more than 40. Oh, oke. Okay. Lanjut. Begini dia ternyata. Right? Nah, ini yang pertama. Yang kedua. Hati-hati lu baca soal satu kalimat harus one sentence full. Hampir salah tadi. It must also sell at least 30 hot dog, not cook more than 70. Okay, the hot dogs is in between 30 and 70. To maintain the business gitu ya. The snack bar must not cook more than 90 items in total. Nggak bisa lebih dari 90 ya. Less than equals to 90. Udah satu sampai titik dibacanya gitu. The profit of the hamburger. Oke, ada dua lagi yang you harus mikir. Ini udah pasti guys. You nggak mungkin selling negative amount of hamburgers and hot dogs kan. Nah ini kayak ekstranya ya, apa necessary ya. Terus profit. Nah ini kalau ngomongin profit itu udah bukan lagi ngomongin tentang limitation, itu udah ngomongin objectives. Z. 33 cents of hamburger plus hot dog 21 cents times Y. It has to be maximized dong, pasti ya.
maximum profit kok ditanya. Nggak mungkin dong yuk jual, ya udah gue nggak usah jual apa-apa, nggak ada untung gitu, kagak mungkin. Ya so ini maksimum. Udah pakai cara yang tadi, saya skip karena ada masih beberapa soal yang ada raw materials-nya itu yang beda lagi. Oke. Oke, do it on your own ya, lanjutin sendiri yang number 3 and number 2. Sekarang kita lihat number 3. Oh, enak banget ini guys. Cuman disuruh gambar, disuruh lanjut, udah dibikinin ya, udah dibuat sama dia yang grafnya. Nah ini beda ya type-nya ya. Y is less than equals to 2 ke bawah, Y is more than equals to 1 ke atas, Y is less than 2x minus 1 yang mana? 2x minus 1, you lihat aja. Ini sama ini kan either C or D ya. Ini A, B ya. Nah, jadi dia pisah nih, ini A, ini B. C, 2x plus 1 yang agak berantakan yang di sini aja. Kalau 5 itu yang 5, 0, 0, 5 kan. Less than berarti ke sini, sama ke sini ya, less than ke bawah ya. Oke, reagentnya udah ketahuan ya. Udah gitu doang, ini justru bonus buat you, biar dapat poinnya banyak. Udah jadi, bagusin warnanya jelek. Udah warnanya jelek. Dekil. Nah ini. Oke, that's it. Selesai. Nah, Nomor 2. itu bukannya mintanya unwanted ya. Sorry? Tulisnya unwanted region. Oh, shading unwanted-nya ya. Oke. Salah kita. Di sini harusnya. Ya udah tulisnya R. Shading unwanted agak ribet. Males banget kalau udah harus begini. Ya kan? Thank you, Viola. Maksudnya ini kan pertanyaannya. Atau salah jawab, Viola? Maksudnya salah ngerti pertanyaannya. Iya benar-benar. Oke. Thank you ya, salah. Unwanted region, nggak baca soal, udah keburu-buru tadi. Next. Yuk, sore habis loh. 3 dapat 4. Ya masih ada yang B, man. Oke. Nggak ada inequality sign-nya. Kita harus bikin. Belum lagi miring. Oke. Tapi bikinnya testing point-nya gampang ya. Kan kita ada 3 lines doang itu. 3 inequality aja ya. Yang satu gampang lagi. Ya kan? Ini yang A, ini yang B, ini yang C. Yang A udah pasti. Ke atas kan dia lihat shaded part-nya. Oh, enggak. Oh, constraint-nya ya, yang part 1. Oke, disuruh cari constraint-nya. Y more than equals to 2. Oke. B. B nggak gampang, karena dia pakai 0, 4. And 6, 0. Kita pertama nyari M-nya. 4 minus 0. Over 0 minus 6. Negative 2 over 3. My goodness, fraction. Oke. Kita pakai yang di sini. Y equals mx plus c. Pakai yang ini atau ini ya, terserah ya. Saya sih selalu x-nya 0 biar paling gampang. So y equals 0, karena x-nya 0. Itu maksudnya. Jadi fraction-nya kita, meskipun fraction 0. Y-nya 4 tadi ya, lupa. Y-nya 4. So we get c as equals to 4. Ini si Anto dari tadi bolak-balik, kan. Kasihan banget. So y equals negative 2 over 3 x plus 4. Right? Terus kita tes 0, 0. Kalau memang mau kayak cari cara siapa Angelin tadi ya, atau Jocelyn, lupa, bawah. Y is less than equals to negative 2 over 3x plus 4. I hate fraction. 3y less than equals to negative 2x plus 12. Ya, ini untuk yang B. I provoke you to hate fraction also. Ya, harus benci sama fraction. Bikin yang bagus. Soalnya di multiple choice nanti nggak ada kayak gitu. Sekarang yang C. 0, 6, and 3, 0. Oke, hitung M-nya lagi. 6 minus 0, 0 minus 3. M negative 2. Masukin ke sini. Y equals mx plus C. Y-nya 6. 0 plus C. C-nya 6. Oh, oke, no fraction. Y equals
negative 2x plus c, mx plus c ya. So it facing upwards. Hati-hati ini ke atas ya. Jadi y is more than equals to negative 2x plus 6. Done. That's for part 1. Part 2, aduh. Oke, objectives. Find the maximum. Nanti yuk hati-hati maksimum aja. Yang pasti nggak mungkin di sini ya. Let's say ini P, ini Q, ini R. P udah pasti bukan, Q sama R. Jadi kita lihat Q ya. Q is meeting point between B and C. B yang mana ya? B yang ini. Ya. C yang mana? C yang ini. Right? Ini B, ini C. Cari poinnya, oh enak nih negative 2x kan, enak ya, makanya I hate fraction because when I do something without fraction, I can get so much benefit. Ini di subtract aja biar hilang. 2y equals 6, so the y equals 3. Taruh. Kalau y-nya equals 3, berarti kita tinggal either one ya, taruh aja ya. Taruh aja di sini. Oke, 3 equals negative 2y plus 6. Oke, x-nya 3.5 kayaknya deh. Y-nya. So ini pindahin 2y equals 3. 1.5. Salah. Ada yang salah nih. Oke. Bentar. Kan ini B sama C, bener ya? B sama C. B itu kan udah ada negative 2, 0. Tunggu, C itu kan 0, 6, sama 3, 0. 6 minus 3, negative 2, negative 2, 6. Berarti negative 2x plus 6, bener. Yang B kita coba lihat lagi. 0, 4, and 6, 0. 4 over 6, negative 2 over 3. C-nya masukin, ini 4 equals, C-nya 4. Ini kali 3. Iya, bener. Terus kayaknya nih inequality-nya yang salah ya. Di subtract, biar 2x-nya hilang, y-nya 3. Y-nya 3, berarti 3 negative 2x plus 6. Negative 2x sih. Salah. Ini x ya. Gila, ini errornya udah parah. Guys, be with me. Yang tadi dilupain. Ini x ya, tadi saya salah taruh aja. Tadi saya tulisnya y. Berarti x 1,5. 1.5. Bener. Oke. And then R-nya. Nah, kita hitung lagi R-nya. R-nya kita taruh di sini aja. R itu kan pasti 2, something, 2, right? Benar nggak? Soalnya kan Y-nya 2. Terus kita masukin ke yang B, equation B. Equation B di sini. Ya. So, 3Y equals negative 2x plus 12. So, 2x equals 12 minus 6. 12, minus 6, ya benar, 6. X-nya 3. Oke, 3,2. Tinggal dites mana yang paling benar. Oke, kita bikin objectives-nya. Oke, yuk nggak usah terlalu fokus lagi deh. Ini udah mulai capek sih soalnya. So, Z-nya with Q 1.5,3 and R 3,2. Langsung aja. Ayo hitungin ya. 3 times 1.5. Jadi lu taruhnya ke sini. Taruhnya ke sini gitu ya. Biar nggak usah dihitung lagi. Sebenarnya ini aja. Right, ini. Kira-kira yang lebih gede yang mana? Yang Q atau A? Q lah ya. Oh, nggak tentu loh. Ini 12. Ya, kita nggak tahu deh. Mau nggak mau harus hitung. Ini jawabannya 16, 1 over 2. Ini jawabannya 17. Gila, beda tipis banget. Ini ya, jawabannya. Oke, that's it. Soal number B. Yuk, terakhir nih guys, kayaknya. Satu nomor lagi. Optimum. Stressful nih ya. Oke, terakhir yuk. There you go. Lagi-lagi
kita harus bikin table-nya sebelum kita bikin inequality-nya. Ingat, produk itu selalu yang X and Y. Kita harus punya table-nya dulu. Ya, jadi nggak bakal selesai juga sih anyway. Yang penting kita tahu caranya dulu. The ski companies make two types of skis and has a fabrication and finishing. A pair of downhill ski. Oh, ada dua ya. Downhill sama cross country. Oke, berarti downhill ski X. Ya bebas ya mau Y dulu. Tapi biasanya X dulu lah ya. Cross country skis Y. 6 hours to fabricate and 1 hour to finish. So for X, for each of the X, jadi ada fabrication and finishing. Two products, downhill skis and cross-country skis. For each of the product, nah bikin table ini udah paling penting. You mau terbalik sih di HS di atas, fabrication-nya di bawah, nggak apa-apa. Nggak masalah ya. So, downhill skis 6 hours to fabricate, jadi rakitnya 6 jam, finishing kayak peliturnya lah, terus spraying and so on 1 hour. And this also 4 hours and 1 hour. Oke, tapi dikasih tahu 108 hours of available for fabricating department. Jadi ada maksimumnya. Jadi 6x, right, plus 4y is less than equal to 108. Nggak boleh lebih kan, namanya orang kerja nggak mau dilemburin gitu. Ini buat fabrication limit. Ya. Terus untuk finishing limit 1 hour and 1 hour, 24 hours available per day. Per day ya. Waduh, ini ngibul kayaknya deh. Tahu nggak kenapa? 108 hour. Oh, bisa. Kok satu hari 108 jam? Maksudnya 108 hours working. Ini bisa lebih dari satu orang kan yang kerja. Ya, jadi jangan bingung ya, kok satu hari lebih dari 24 jam? Nggak apa-apa. It's not a big deal because we deal with some people, some department. Jadi one department can be some teams. Jadi kalau 1 jam kerja, kalau 2 tim artinya 2 jam kerja dalam 1 jam. Oke, itu nggak usah dibingungin. Terus yang finishing department dia ada limitnya. 24 available per day. Jadi finishing biasanya cuma 1 orang nih ketahuannya. Mungkin 2 orang lah yang kerja. So 1x plus 1y. Right? Kenapa? Ini 6-nya per barang, per downhill ski gitu. Less than equals to 24. Kenapa less than? Karena nggak boleh lebih. Oke. Terus ada yang ketiga dan keempat. Yang ketiga sama yang keempat yang ini nih guys. Necessary-nya. Nggak boleh negatif. Oke, ini constraints-nya udah beres. Next, kita masuk ke objektifnya. So, how to do the objectives? The company makes profit on 40 downhill skills, berarti 40x plus 30 of cross country, 30y. Udah beres, yuk hitung sendiri ya, bikin ininya sendiri. 108-nya agak ribet aja, angkanya jelek gitu. Paling kalau yang mau bikin gini deh, kasih poinnya aja ya. Yang fabrication itu kalau X-nya 0, Y-nya 27 ya. Let's say ini 27. Ini kalau 6 berarti kalau Y-nya 0, X-nya 108 divided by 6 berapa ya? 18 ya. Kira-kira 18. Gambar berantakan habis, jadi jangan diikutin. Ini yang fabrication limited. Fabrication limit. Oke. Terus ini fab ya. Terus yang kedua X plus Y 24, berarti ini 24, 0, ya sinilah ya. Ini 24 agak ya, sinilah. Oke. Ini biasanya inequality lebih gampang, karena soalnya nggak minta susah. Ini fabrication, ini finishing part-nya ya. Terus sisanya yang necessary ke sini. Ya pasti kan less than semua nih. Nah tadi pakai cara itu aja. Oke. So what's the answer? The answer is here.
Oke, pasti ya, udah nggak mungkin ditanya. Terus meeting point-nya agak ribet. Nah, ini meeting point-nya agak ribet nih. Ya. Ini meeting point between Fab and Fin. 6x plus 4y less than equals to 108. Equals dulu ya. Terus ini x plus y equals 24. Ya udah, kita eliminate aja ini jadiin kali 4 di sini. Jadi saya ganti times 4-nya begini aja. For x plus 4y, 24 times 4 berapa? 96. So you do the subtraction. So 2x equals 12. So x equals 6. Ya, gambarnya nggak in scale banget tuh deh. Masa 6 di sini. Ini 6,18. Ya, karena you masukin ke yang gampang aja. Kayak ini. So nggak mungkin dong you bikin di sini atau di sini. Tapi kita bikin aja dulu, nggak apa-apa. Jadi poinnya gampang. Yang nggak mungkin pasti di sini. Jadi masih mungkin loh ini guys. Ya, 3 ini masih mungkin. Oke, constraint-nya masih mungkin. Apa limitnya? Extreme point-nya. So, jadi 40x plus 3y-nya, 30y I mean. Jadi dia bisa either 0,24, 6,18, and 18,0. Right? Nah, hitunglah jawaban akhirnya. 30 times 40, 24 berapa tuh? Di sini $720. Cents atau dollars? Dollars ya? Wait. Ya, dollars. Terus ini $780, tipis-tipis ya bedanya ya. Terus 18. Oke, berarti jawabannya ini. Ya, this is the maximum profit that he can gain in one day. Ya, ini udah production pabrik. Oke, that's it. You may look at the recording later on. You can make it slower or faster. Okay, I will stop the share as well as I will stop the recording.